Malɛ malɛ kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kiɛ cäŋ dɛr gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Cɛ kɔn diaal ner kɛ malɛ. Dämuɔrun David Kak Col kä Gambɛla, Ethiopia. Cä nyɔk ben kä lany in gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä kiɛ ŋi̱i̱c duel gɔl ca̱ŋ lɔ̱ŋ mɛ la kɔn alɛ ni ciaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn juɔk in dhiecdiɛn, juɔk mi gɔaa lɔ̱ŋ cɛ rɔ ni juɔk da̱ŋ ŋuan i̱ duɔth jɔk. Ɛn a lɛk te kueth koc ɛ kɔn bo̱th kä jɛn juɔk ɛmɛ. Ya, wädan kɛ wä kä rɛy juɔk ni mɛ, cäŋ bɛ kɔn ŋi̱eec rɛy juɔk ni mɛ. Juɔk in dhiecdiɛn, ɛ juɔk mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ta̱a̱n ca tha̱a̱ny kɛ jɛ. Ca lar ɛ wä Kuoth i̱ bɛ ko̱run, a lot ɛ bɛ jɛ tɛɛr. La piny ŋi̱i̱cä ni mɛ ti ŋi̱i̱cni ti gɔw ti ŋuan dodo tekɛn thi̱n ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. Duundɛ ɣöö ŋi̱i̱cä bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛn walɛ, ɛ cäŋ in ŋuandiɛn mɛn ca gɔ̱r i̱ mek ɛ lɔr. Rɛy ruac in ca gɔ̱r i̱ mek ɛ lɔr tëëkɛ ciök di ca ka̱m kɔn ɛ ken kɔn i̱ pal ti dee kɔn kɛ kuɛn. Ciök tɔ̱ ɛ nyɔk lat ŋuɔ̱n ciök 22, bɛth 10 kɛnɛ bɛth 15 ɛ wä kɛ bɛth 18. Mɛn ca lat kä bɛth 10 in ca gɔ̱r ɛ ɣöö nɛnɛ. Kä mi wä yɛn cak kɛ wec in bia nyieny kɛ jɛ, latdä mal kɛ jɛ. Kä bɛth 15 wä bɛth 18 ca ben nyɔk kɛ lɛr in ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn min bi lät kä wi̱i̱ tin nan ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱, tin ci tɔ̱ a wi̱i̱ dööri ti te wanɛ mɛ ti. Kä kɛ wi̱i̱ nɛɛni ti ci Kuoth Nhial Kuothdu kä ka̱m ji̱ ti bi cieŋ. Thilɛ mi tëk a yiëë mi bi päl ɛ tëk. Bikɛ näk ni kɛn diaal, kɛn ji̱ Ɣɛth, kɛnɛ ji̱ Ɛmor, kɛ ji̱ Kɛnan, kɛ ji̱ Pɛrithi, kɛ ji̱ Ɣiwi, kɛ ji̱ Yɛbuth, ce̱tnikɛ min ci Kuoth Nhial Kuothdun ɛ la̱r jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dɔ̱ dee yɛ lät kä tin diaal tin lät kɛn kɛ ni kuthkiɛn, kɛnɛ ɣöö cia Kuoth Nhial Kuothdun bi lɛ dui̱rikä. Nɛmɛ jɛ ruac in nhiam min ca lat. Kä nyak lat ɛŋu ni ciök 13. Bi kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn bä. Ciök 13 bɛth 12 wä ni bɛth 18diɛn. Ruac in ca lat thi̱n bä, ni do̱ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca gɔ̱r ɛ kä mi wä yɛn ɛ wä liŋ ɛn nɛmɛ wi̱c kɛl kiɛ wi̱i̱ tin ci Kuoth Nhial Kuothdun kɛ ka̱m yɛ i̱ bia cieŋ. Kɛn nɛy tɔ̱ ji̱ jiäkni tɔ̱ ca rɔ jiɛc rɛydun tɔ̱. Kä ca ji̱ wec ɛmɔ naŋ raar ɛ lar kɛ jɛ i̱ wanɛ kuth tin kɔ̱kiɛn ɛ ti pal ti kui̱ yɛn kɛ ti. Inɛ bia thiec kä bia jɛ go̱r ɛ gɔaa mi ɛ thuɔ̱k a ca lar rɛydun ɛn mɛ jiääk ɛmɛ. Ɛn mɛ jiääk ɛmi bia kɛ näk kɛ mut kɛn ji̱ wec ɛmɔ diaal ɛmɛn ɣɔɔkiɛn. Kä matdɛ kuakɛ diaal däär ɛn wec kä waŋɛ jɛ kɛ kuakɛ diaal kɛ mac kɛɛliw ɛ la muc mi waŋ kɛ Kuoth Nhial Kuothdun. Kä bɛ cua tua̱ŋ, bɛ cua tua̱ŋ mi ca bi nyɔk kɛ lätni amäni cäŋ kɛl. Bɛth 17, jɛn kä a thil mi dɔp tin tetdun kä tin diaal tin ca ley i̱ ba däk. Kä dɔ̱ŋ bi Kuoth Nhial kɛc ɛ di̱i̱t luɔc jɔk, a bɛ yɛ nyuɔth gɔɔydɛ, bɛ yɛ päl bia ŋuan ce̱tnikɛ mëë cɛ jɛ guɔ̱k guuri. Kɛ ɣöö cia Kuoth Nhial Kuothdun luɔth, cia lueekɛ diaal tit tëë cä la̱t yɛ, kä cia la̱t ni mi gɔaa wa̱a̱ndɛ. Amen. Mi kɔn kuɛn kɔn Joshua ciök 10 bɛth 14. Tëëkɛ ruac mi dɔ̱ŋ bi kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn thi̱n. Joshua ciök 10 bɛth 14. Min ca lat kä jɛ ruac ɛmɛ, ca lat inɛ. Ca wee inɔ, cu Joshua ro̱l ka̱n kɛɛliw. Cuɛ jɛ go̱k pekni diaal, pek pɛmni kɛ pek in cɔal i̱ Negeb, kɛ tɛp wec diaal kɛnɛ thɛr pɛmni diaal amäni kuarkiɛn. Kä kärɛ kä pal ruëëc, cuɛ tin diaal tin tëk rɛydiɛn moc, cuɛ tin diaal tin tëk rɛydiɛn nuɔr, nikɛ mëë ci Kuoth Nhial ni Kuoth Israel ɛ la̱r. Ɛn jɛn palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ wi̱c nɛy nööŋ kä jɛn thaak ɛmɛ luäk nɛy kɛ tin diaal tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, tin ci nɛy kɛ dee luäŋ ɛmɛ. Loc nɛy kɛ lo̱cni kɔ gua̱a̱r di̱n kɛ luaŋda. Yiëë min gɔaa bä kööbä nɛy bi ŋi̱eec jɛn kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa min ŋi̱i̱c kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mek. Mek ɛ lɔr. Kä cök ri kɔn kuɛn tin ɛ ŋuc ŋi̱i̱c kɛnɛ kä kɔn tɔ. Mɛn ca lat kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ tin ca lat ɛ bap in däk kɛ gaat Israel kɛn diaal te kɛn kɛ kuth guäyni pal kɛn kɛ. Kui̱ pal diɛn kuth guäyni ɛmɔ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ te kɛn kɛ rum kɛn min cɔl kɔn ɛ mik ɛ lɔr. Mik ɛ lɔr ɛ ɣöö mi ci car i̱ bi duɔɔr in bi la̱t. Bi nhɔk i̱ bi la̱t ɛ ji̱n ɛ cäŋ ɛ luäk ca ji̱ bi luäk thi̱n. Kɛn wi̱i̱ diaal tin ca la̱t gaat Israel ɛ kɛn ni kä Negeb ɛ wä ni kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ. Ciök ni ciök ɛ pa̱a̱m kɛn lɛɛr pa̱a̱m piny. Kɛn ɛ kua̱rkiɛn diaal. Ɛ thilɛ duɔth mi ba̱ny kɛ raar wa kɛn diaal lotdɛ ba kɛ dhil däk kɛn diaal. Mi cak yiëë cak tik. Cɛ di min ci Kuoth ɛ lar lotdɛ ba dhil däk. Nɛmɛ jɛn ya gɔ̱r kä Jacua ciök 10 bɛth in 40diɛn. Min go̱r kɔn li̱eŋdɛn wanɛ mɛ ɣöö riet cual i̱ tëëkɛ riet mi ca gɔ̱r kɛ thok ji̱ Ibru mi cual i̱ Cɛrɛm. Cɛrɛm ɛmɛ ɛ riet thok ji̱ Ibru mi ci kɛn la̱th rɛy ruac ɛmɛ. Riet cual i̱ Cɛrɛm ɛmɛ lotdɛ ni mi ca lo̱k, mi ca yiɛk, kiɛ mi ca kueŋ gölä kɛ kui̱ däkä. A guäth 9, cɛ lat kɔn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ mi kɛn kɛn riet ɛmɛ kɛn ji̱ Israel kɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ döör tin te nhiam ji̱ Israel tin go̱r kɛ ba däk. Lot kɛn in ɣöö kɛn wi̱i̱ tɔ̱ni kɛn diaal cakɛ kueŋ gölkä ala ti ba woc ba kɛ däk. Ruac kä min da̱k kɛ kɛ ɛn kɛn ɛn kɛɛliw. Kä riɛt yi kɔn ɛ kuɛn rɛy buɔk ni nyak lät ɛŋuɔ̱n kɛnɛ Joshua. Ɛ do̱ ciɛ mi ci Kuoth jäkni ɛ baŋ däk kɛ baŋ. Ɛ ɣöö kɛn ca mɛk ni ɣöö bi kɛn pal kuth guäynikiɛn mi gua̱c kɛ Kuoth Nhial. Ala Kuoth cɛ raan däk i̱ kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ jɛ baŋ. Däk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ dee a däk ɔ kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ rɔ la̱th kui̱c rikä ala kui̱ köör cɛ di mëë kɔn tuk köör kɔn lat kä cok ri duɔth jɔk. Kuoth ci tɛɛr i̱ jɛn kɛ na ɛn pek kɛ naan kɛɛliw ca jɛ kuɛn ɣöö cɛ jiɛɛk. Ca jɛ la̱th gölkä kɛ kui̱ däkä ni duɔ̱ɔ̱r a tik thi̱n ɣöö kɛɛliw wa bɛ dhil li̱w min ca gɔ̱r nyɔk lɛt ŋuɔ̱n ciö 28:8 kɛnɛ Jacua ciö 14. Duŋni ɣöö tëë guäth ci na dee cop thi̱n. Tëë guäth ca pɛl mi nhiam. Mi tëëkɛ raan mi te kui̱c mi kui̱c ji̱ kɛɛnɛn mi ci mɛk ɛn ɣöö bɛ luɔth ni Kuoth in di̱t ni jɛn la Kuoth in tëk. Ram ɛmɔ ca bi däk cɛɛt in nhiam ca ŋun ɛ Rehab. Kä mi kɛn ji̱ Israel pa̱nykiɛn cikɛ nyɔk ɛ jiɛɛn ci ɛ wä kui̱ ji̱ nyuɔɔn ɛ lät kɛn tin ca la̱t ɛ ji̱ nyuɔɔn ɛ tɔ̱. Mi tëëkɛ raan mi ci la̱t ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä ŋot ɛ ci däk ɛn bi ben dɔ̱dɔ̱ cɛ bi gɔ̱l ba dhil däk bä. Nɛmɛ jɛn ɛn dee kɔn ɣä kuɛn kɛ kui̱ Ɛkan. Ɛkan ram kɛl kɛnɛ itin ca däk kä raan Israel. Kuoth ɛ kɛnɛ ni Israel ɛ kɛnɛ kɛnɛ ni däk guicɛ kɛn gaat kɛnɛn kɛnɛ gaat Israel kɛn diaal ɛ pɛr. Thilɛ ɣöö ŋakɛ mɛ jiäkɛ ŋakɛ mɛ gɔaaɛ kɛn diaal a ka lät ɛ kä mɛn go̱o̱rɛ dee lät kä kɛ guicɛ kɛn diaal ɛ pɛr ɛmɛni mi ci ŋa̱th kɛ wä da̱a̱k. Thilɛ ram mi ɣɔɔrɛ mi ciɛ leny ŋak kɛn dɔ̱diɛn. Dɛɛkdiɛn kä rɔaadɛ ɛ mɛn ci raan ɛ mɛk. Dɛɛk Israel kɛnɛ ji̱ Kɛnan ɛ mɛkdiɛn. Nɛy tin ci mɛk ni ɣöö bikɛ Kuoth ruut ci kɛn Kuoth bi liŋ bikɛ te rɛy kac raar kɛ Kuoth. Bikɛ te dɛɛk kɛ Kuoth. Kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ci mɛk ni ɣöö bikɛ luɔ̱th ni Kuoth bikɛ yot jal kɛɛl kɛ Kuoth bi Kuoth bi ku luɔ̱th. Ɛn täämɛ mɛk ɛmɔ ŋot ɛ jathin mɛn kɔn duɔlɛ. Mi wä Yecu wä ben. Ba kɔn kɛn kiɛ ba kɔn däk kɛ kui̱ mɛkädan. Kuääri Yecu mi wëë wä jɔɔc ba kɔn kɛn kiɛ ba kɔn däk kɛ mɛk in ci kɔn lath nhiamdan. Nɛmɛ ɛ jɛn thiec in jɔak go̱o̱r kɔn dee kɔn liŋ. Mi wä Yecu wä ben. Ɛ kɛn bun da̱ŋ rɛw ti thi̱n dɔ jɛn ɣöö banɛ i̱ ti kɛn kiɛ banɛ i̱ ti däk. Cɛ bä ben kɛ tɛ̈ ram mi ci mɛk ni ɣöö bɛ luɔ̱nh Kuoth bɛ yot ti raar kä däk. Ram mi ci mɛk ni ɣöö bɛ Kuoth ruut bɛ län ni gua̱n jiäknikä. Bɛ cu ɣä däkä ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ buɔ̱ŋ tin jɔak tin ci kɔn lɛ nɛy tin ci li̱w ci kɛn li̱w. I̱ köö ci Kuoth kɛ lo̱k. Nɛy tin ca lath däkä ci kɛn cakɛ dee köö ci Kuoth kɛ lo̱k kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn kap kä gua̱n jiäkni kɛnɛ palɛ. Ji̱ Israel bä ci ɣöö bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dee kɛn i̱ ti luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn kɛ kɛn. Ɛ ɣöö kɛn ji̱ kɛn mɛk ni ɣöö bikɛ luɔ̱nh Kuoth kuɔ̱r mi la Kuoth Nhial in cikɛ cak. Kui̱c mɔ kui̱dan kɔn diaal ɛn ɣöö bi kɔn ŋot wä kɔn kɛ ɣöö nhiam rɛy kuänädan. Kä ŋotdɛ go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn luɔ̱nh jɛ, dee kɔn mekdan, dee kɔn lath kui̱dɛ. Kɛ ɣöö dee kɔn cu kɛn kɛ liac Yecu Kritho jiath kui̱dan. Kui̱c mɔ palɛ.